trasera y L200. El modelo nuevo tiene el portaequipaje trasero, indicador de marchas en el tanque, tablero analógico. Es un estilo chopper urbano. Luz halógena en alta y en baja. Llantas de aleación y freno a disco delantero. Motor monocilíndrico 4 tiempos con 2 válvulas, refrigerado por aire. Cilindrada 193 centímetros cúbicos. Arranque eléctrico y por patada. Potencia máxima 17,4 HP. Transmisión de 5 velocidades. Neumático delantero 90-90-18 y trasero 110-90-18. Tiene un peso de 110 kilos y una capacidad de carga de 150 kilos.